Сахасыр информационный бирин көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Республика кыры өрүстөрүгөр халан турга этеңне билигин сүрүн болгонто зарянка бөхөлөгөр урулдар. Бүгүнктен республика сиригер отугар бахары утарок сухар сезон олохтонна. Бүгүн народтор икердларнагы жекерген күнө. Көмөл муха өлүүнү рүскө икки участогунан Ленский уну Лехмер уюндарга рустар билиңи тургунан нэхиленилээх буннарга куттал суахабат. Онтон атын өрүстөрөтөр буллакка алданга мие муз икки участогунан уус майа уонна томпор уюндарга рустар. Бүлүү үрүс муха үүхэ бүлүү уонна мюрбалуугар тийде. Билигин сүрүн болгомто зырянка бөхөлөгөр уурулар калыма өрүс бөхөлөк аннынан коюутугустар эрдеинер бүппи курдук манна аэропортко сөмөлөт көтөр түһөр балахатын уулбыта намхах сирге турар участоктор эмие ууга барыхтарын чыт отон быйыл березовко рахаддэлээте манна балыгыня кэминен горной луугар эбе сологон күөл уутун тахмардүүр олар эр куттал суахабат отон ааспыт күн нюрба кууратын эңер уут ахсар куттал үүскү хижыбыта билигин уут үстеден ихитинерэллер билитир буллакка республика атын кыра рүстергер халан турууга этеңне билигин макуттал баара тоха күп онна хоске перевоз иккадер мен муз харити үскү эбите мен бүтүн онна мен тоохтар подробно үлөнү мен ыгытаннар билин үшү булакта уревин түйөктө онна кутталлах отметка тийбедага онта халымарыс буллана манзырянканы ардан тоохта зырянкаттан алдыра 100 километр бар мен алын оту кирбите уревине буллана мукутталлах отметка тиелик Огамбан мен аэропорт мен паласаты уга турар. Таттага аммар үскө калан тургун улустагы устар белекпит белемне бит сюжеттер көрүн. Биги билигин команда каятыгар керен турабут опторунникка белинденникке карбалага аннынан муз коюутук уунна онтон былырын батчаларга тааттага белерик салла быхымайгы балыганита биллерили бите ымыйын 15-16 күндөрегер чымнайга карбалакка уу жейлери ылбыта оннохолотокка быйыл балыганя колку. Карбалакка уу муңутур кирбите 10 метр боллагана тахан белиренник түн агыс метр 6-10 сантиметрге дери такса сырытта. Кандык да түгенге белем болары ниттен карбалактар калааны эрдеттен жаханан көрсөлдөр. Кумак белемне өппүт, мешкатары эвакапуннар бытын, отгоннар бытын ин батын белемне өппүт, жоурусту өп бар. Үйәңгелер кытты кэпшті алыр обыт, үйәңгене электр кытты. Олар бұлда мен кыра-кыралан түйәр дейлер. Онан холкутуя бұйты итті бұт. Орты ходу хауыты хете тахар бата. Бирахтарынан кратык астагынан бараны толоонун голуханлык таарбада. Энен бир өттөн аха бир өттөн буллагына кодуалар бүтгөр вопрос өшкүр болду жанты токуй дүйдө. Ымын 60 күнүтөн мында кайтан сагылан тааттага амма алдын өрүстөргө уу баргытын багалай тарска салаячылак төрдүс немердек оперативный бөлөк кетир. Тәйер кая анныгар балтыра суу костота муз каргыта үскен уу тахыма агыс метр сүлбө сантиметрге дери үрдүү сылжыбыт. Улахан уунукытта алтыган олорор жан сиринен эрдеттен сылыктыр үгенен улуктоктор өрүс ырбыламытын үтүө беленен акпыттар. Айылга бейте тыгылыран кухуран мухун чарахтан уу этеңе агрыгар төхүү болбут курдук. Тымния тымния тиян тыгылыран эдине күн тыган муху шойдик устарга белемнен алданарга белемнен муспут этеңе бара турат. Вот онтон билигин ол карбыт үйхэ уулан сибилинге тургунан уу карабу жен келе турат. Вот отети келе уу бейтин уровиндан сылыктан курдукка улахан кутталы агылы ого ден. Вот бой бедилик бит. Вот билигин да гана 2-3 күн кетен көрөк бит. Былырыңы калан катыланмакка бу курду көрүстөр бит уун ураллык усталларга багарабыт. Жанна Бурмистрова, Александр Аргунов, Василий Накенцев, Саха телевидениеде татта. Оюр баһарын сиретер ниттен бүгүнгүттен республика сиригер отугар. Баһары тарок сохар сезон олохтонна. Бутуунан экология министерстведе хединерер. Быйыл тустаах сезону казда түхмәгәнен ыталлар, ол курдук бүгүнгүттен кийин элинеңер бүлүү бөлөк улустарын Жокускай корот оюрун фондатыгар олохтонур. Ымыйын сүрбеһис күнүттен оюр баһарын кутталлаах сезона алдан эжиген индигир халыма сүнүнен Ленский, Мирней, Нерюнгри, Томпо уонна сангар лесничестволаргар сагаланар. Бу кемге айылгага уоту күйүү туттуу хаачактанар Брабланы Кеспиджон административной уонна колобной эпитнеске тардылар.
Оттук маһы керди үгенигер биһиги улустагы устар бөлөкпүт маскердечилерге таксаһырытта. Үлэхамытын Нюргена Хачасова билисте. Қойу мастақ ойур сердер жүгахынан суақтарын кереті. Мағы бәлемнәчілер нәхіленелек пунктан қасты километр тейчі сытыр серге баран қонуқтан үлелейділер. Бұқа бары аймақтар болан мұстамыт, тәрінәмет, хаханы бұт бары. Уаққа кейдек бітін әме проблемнай хоғыз. Үлігін бұ үлгәддәқ мағы кәддәмет, хақа кейді күстігәрі туырыр кәқтақ. Үлі бүттәғіне дәләнелері қомуен бөғі сұйығы ұматылдықтақ, үшігейдік жағаммат әппетнеғі суаққердәчілерден сұлтан сайының бахар туран ойырға ұлақан қором нөні тахарықтырын сөп. Оның тарлыш институтын ең 5 миллион 294 тұхүші гектар сүрді ойырынан хабылы бұд. Оның онында бұлшы ұрақ болаңдар ұрақ сүрдер түтілі баққа тұралар мастары. Айылқа қайдаған ғыр бұдынан тұрар. А так бөлек чугастарыгар маска дәһен әлбәк булакан бөдөң мас бүтән билин танка мер маска көһнәрәлле жоннар. Сылы нахсын ойур маһа кердиллән айылга ресурсата мөлтүр эмсәгәле бит кәхтибит ойурдары көлүгәр түһәри үләтә барар дуа. Ойур кайсыбатын инспекцията маһа кердәчләр кытта туох үләне ыытарый. Маска дәү сиддерен мутун кумыян матан мараннар содействие җәнең ораллар. Ол ата Оныма тимир хоғанлар еген бұрын тахаранлар мас еметін туақат, бұрғар хығарын тимирден берелер, өтшоғана мас түргені күйден тақ. Сайдылақ тастойдуларға қолы бұр Белгияға қас кәрділі бет масақсанынан саңамағы олырдолдыр. Бігияға әме маннық жаханнаққа ойыр бұт чөл қалыға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сол сақылығыр оғы әче етін ағайатары сәретір сұрықтақ тірәхін республикалы сағаланына бүгінгіттен 5-ын 15 күнігердері сәрінің оғылыр ден бастықы төхімең ұтылдыр. Инспектордар солғы сәріқтәғ болу үлеттен соппардары бәрберкіләхіні күйірденілер. Тұстақ инспекцияға әдінер біттірінен оғылыр сүрінінен көңілі хуақсерге солу тораңыхен әче еніләлар етенне масынаға тейге тағыға анал кірехілі хуға қалғаны ұстығыдыр. Оттан статистика көдірірінен түйет егер оғылар күттілақ сүрбі үз сол сақылы білейтімеді. Джекерген бөдің ферматын тәріне конкурсуғар саяпқалары қомиян сағалатылар манна ағаябыта 2 сылтан итағаға суық сүйі аз сылғы епеділалар күттілар. Білейтір болаққа Джекерген ғранығарден бұйыл 16-15 миллион тұрлынна сүйілі Екатерина Мосова сырдатыр. Қонуыттан тота мәтчен кәлбіт ұнақтар кейәңі ғымы кетіген далға ажуы кебіне сталылар. Үсіллағыта Николай Жырков 2 ғыныктақ бейдем, бұйыл 15 туырым остағы күйаққа үктенірді. Өскетін әдер кейі джекергеннен ғыраңы тегістеғіне, аны нелек жонын сүйетін күстатыяған. Онуға бас білетігер кенес қотон үйніле қонуғам. Онтын үлі қарылетін ұлақан сүгіхер оңысты бат. Проект бұтыр оттан бастығытына қотан тұтыта бар. Сүйсіз бәті баға. Сүйсіз бі местерақ. Оны оттан бі сүйі атылаға бұн. Атылаға тақ бұн ден. Келдерінен әнжі бұн. Оны техника пірес бұршық. Оны белорусыл бұк кезен. Жырковтар күрдің қорғыр мостағы, түйерем түйіқтағы дәләтчі итерге тұрымбытығаларыптан бүгін үттен саяпқалары қомыю сағаланнам. Сүмердәйіне астақтарына сударыстыва өйбілі 16 миллионге тие болар. Оғынан баран түйерден бірігінің джекерген бейте ойынар. Түйерден бірігінің еттен отын бірігіна банк кредит зөйімінің положитіне решениялақ болғанып. Оны қаяндығаны шөтігір 10 бірігіні. Бар болықта. Маннаттан бұл қаста кемеге итлаған тұра бұл түрдің бір ғанға туғы келдіріп, бәйтін имуштыға түгін сүйетін түйін келдіріп, ондықта болу ат, қаянда бұл туға қатшытына көндірінің ады. Өсте бір тұтақ ірдебіл, ғыл қайыстыватын тәрінерігер, номно үс кейіне үләғылықтақ, ұрыт 5 сыл егер ден болары. Очытығыр атчабыта сүйірбе ұнақ сүйіні тұтан, бейбейінігіттен ұйға сүйіз бейін келіні ғатағына үләйттерін қамнастыр, етеніне тұқуаттанар. Сударыстыва көмете 6-10 бірғанаде, етен ғыраның қатшыда. Бәйті ұланы көрдің ұнықты. Онына ұланы мен 6-10 әрі бірғамын отчетті бінден жонға месгі хөйді білеме құрықтырға кейлі хөйді бұттарда. Сүйіз бірған ете барта ғыран қатшыда де. Вообще, бір қателіққа керер, ол әветтерін етіне мен бартын отчетті бін. Конкурсқа күттарға документары ғымын сүйірбе сәтті күнігер дейірі тұталылар, ол кәніне алты қонығынан бизнес бұландары ұрықты ақтырам.
Кинугер бастабыт жекергеттер граннары ылан 5 сыл устата тұрымнабыттарын чопчу толорон үрін илгеди эмис эти дәлетерге кондоктоқтук үлелектере. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Ольга Шепелева, Владимир Кабырин, Усалдан Чухускай. Бүгін нұруаттыр екерлерінағы жегерген күні. Бәй-бәйіға ұтық табыл, нарын таптал бәлетінен болар бірағынек. 1993 сыллаққа нациялар қолбоқтарын Генеральный ассамблеетін ұлықтымыда. Жегерген сударыстыва тұлқады баттыряға, оның бұ бәле күн ғыл болу үрді каналын үйелі ақығығын қарыстыр үрі тұтарыс қоғаннық. Бұл республикаға үйен арыттан ордық кемелі ақты көлір бұттығын 15 сыл Ильдар Ханағады сұргын тұтты. Кенерттен бейдестері Евдокия Егор Семеновтар састарын тұқары олықтырын ұтчаты етеген абыттыр. Жүкузкай жоғын ұлы түйетуғаны сүйектергер тұруран әлбәқ сен тапталынан ұғыттанар. Юрбакуратын бастакын өмірді Хортос қолатын онус қылағын өрнәйтшіті Валерия Яковлева оғырдағаттан сайыннар бұт ұрғыға талағына әннекі дәтеген таларғар көмілі ақпулла. Ұрғыжыт қыз айар үлетін жонғы сіргеға кәпсір бұстапқыда. Ксенофон өткен нүхілген атынан нұруттыр доғырды ғылырын төмелігеттерлінне. Маны сүрбеттен тақса ұрғы, пластилинтан оңығық, папия, машы, пенопластан, кығыл көміз дракон оңығығы барта түйерден чөлік өттірігі түрді. Валерия Лох қыра сағаттан қылыр ұрғы дұрын сөбілдер таланына қыз Нюрбадағы искусство сколотын художественный қылағын бұйылғы выпускнига. Кені нұруттыр екерділарнағы Россия Республика Улус Корат тағымнақ арас күріқтірге бұстапқаларға сетихілі ақты күттір. Бұл үйе білуге ұтылы бұт регионнағы олимпиадаға кені таланын таба көрін намнағы педагогический колледжға бұға үйріққа керерге сертификат бербіттірі. Онын бұт әрелі бұт хранителі Мира Анал бұстапқатығар айыр үлетін бар жануғар отчеттады. Намға бұға келдім, оны ұрғыда бұттуым туғалады. Қырға жүн бұл намыстан ветеринар бұқтады ме? Әбітім, қылырыдар бұғы біле. Атан ұлатын темірін художник бұлған. Художник. Елі скульптур, скульптур. Мұчасқа сақалы тылынан тақсыр соның мұтетеннек, келер эфирге көрсе қадері.